ógæðlega að segja ykkur sögum hvað gerist fyrir Benny og ógæðlega svangur svo ég kíkti niður í bæ. Ég fór á veitingastað sem átti að vera góður síðan sá ég sólt og svo ég var hennar mjóður. Það var hár í súpunni hvernig þjónustæði það, ég var bandbrilað og svo skrifa niður á blá. Hæ kokkur, hvað segir gott, ég sá svolítið súpunni alltaf var ekki blá. Ég ekki hár í dag, aðra súpu enda borga. Hey, væri minn, ekki með dóna skap, ég skreyti núna til að vera þetta. Ég vil bara fá að vita hvaða hátt þetta var. Ég vil bara að þú hittir hann svo hann fyrir mig og ég vil líka að þú vittir að ég heiti þannig ekki. Oh! Neitt. Þetta vennjur af sig. Oh my fucking god. Oh my god, sko. Ég bara eitthvað létt að headshotum það. Understandable. Það var að koma á mig. Oh my god. Það ég bara segir hann í maður. Viktor. Ég hata. Þú veist, ég í alvörinni, sko. Hvar er aimið? Þú veist, það er bara fucking eyrið. Það er bara horfið. Það er bara farið. Ég er líka fyrir. Ha? Ok, ha? Nei, ég er drýpið á þessu. Ok, Ég var að spila leikinn, Hvaða hotn eru þið í dag? Ja, fucking vissi það. Hoppar hann úr einhverju fucking hotni, sko. Ég er ekki að góður að fylgta á því, þannig ég kampa bara. Næ. Það er í spæktum. Oi, þessu það er að skapa þér. Býr pjesa svona, þannig að það. Já. Já, ok, sko. Shit. Nú, það er ekki meira. Já. Frames per second. Æ, fuck you, get it. Megur þakkinn að sko. Nei! Herri, ég er one shot, það er ekki vill mig. Oh my god, sko. Ég vill þig. Skil ekki, hvar er eina sýst? Æ. Oh my god, sko. Oh my god. 34. Jó. Það var sem að kópa. Æ, skrifu Geiri. Já. Na. Geiri, reynir ló. Ekki á mér. Reynir ló. Hver er Viktor sig það? Hlusta á mig. Hættu þessu. Hlusta á mig. Ég veit ekki hvort að einhver sé Viktor hennar. Reynir. Nei, já. Geiri, hlusta á mig, reynir eru lót. Yeah, ok, kottu á. Fuck að þær, verðst ekki Max. Varstu búin að deyja? Nei. Herri, hvað? Hvað? Sko, þú smótur á verið það, maður, já, svona. Mölla eins, sko. Og þetta er lítið svona út, Geiri. Benni, kottu ég að núna. Já, vá, sko. Takk fyrir bara double tímum, bara. Var þetta planað eða... Nei, þetta er fullt. Það er bara self-hate eða hvað? Gast bara í hann í hell, hvernig? Þegi. Æ, ég fucking geiri, maður! Ég fucking get hann ekki. Kemur alltaf að versta fucking tíma. Run away, baby, please don't go away. Run away, when I play, I never say, I never stay. So every time that I need you, this is what I say. Run away, run away, run away, baby, before I put my spell on you. You better get away, darling, you say.
síðast einu. Geili! Ég er svo mikill mongol í því, oh my god. Holy shit, Gary, ég geti verið actually bara Döðu raps. Það var það. Já. Það var kast. Sökkur! Ég held ég sökkast. Fucking mellunar eitthvað maður. Holy shit. Oh my. Það var Halló! Fuck man. Make him. Oh, short. Sorry. Hvað er ég ætlaði ekki svo? Oh, shit, ok, þetta var fucking stuff. Sorry. Já, þú tekur þetta af því. Wow! Eitt sæt, vappa. Sæt, vappa. Shifta. Hann er stressaður en þú. Let's go!